Halo teman-teman, ketemu lagi dengan saya Sari, Stanley Signature. Hari ini kita akan belajar membuat konektor berbentuk hati seperti ini. Nah, yang kita butuhkan, kita butuh benang. Di sini saya menggunakan benang polyoreen dengan play yang besar ya. Kita akan menggunakan juga hook. Di sini saya akan menggunakan hook ukuran 4. Kita butuh jarum juga untuk finishing nantinya atau menjahitkan kancingnya. Kita butuh gunting. Oke, kita akan mulai. Oke teman-teman, kita mulai dengan melakukan slip knot terlebih dahulu ya. Slip knot, kemudian lakukan chain 3, 1, 2, 3. Lakukan DC di stitch ketiga atau di chain ketiga setelah hook ya. Kemudian kita lakukan CH4, 1, 2, 3, 4. Kita lakukan triple 7 yang akan kita masukkan ke dalam loop sini ya, tapi jangan ditutup habis, perhatikan. Oke, 1, biarkan open seperti itu. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Oke. Nah, di ujung, di triple paling ujung yang kita lakukan adalah lewati satu loop, kemudian lewati 2 loop, selanjutnya 2 loop, 2 loop, 2 loop, 2 loop, 2 loop, sisakan seperti ini ya. Kita lakukan turn, kita mulai lagi melakukan triple 7, masukkan ke dalam yang sisi sebelah sini. Oke, sama seperti tadi, kita tidak melakukan close ya. Di sini jadi nanti akan ada 3 seperti ini. Oke, kita sudah dapat triple pertama, kedua, ketiga, keempat, kelima, keenam, ketujuh. Ingat ya, yang paling ujung kita lakukan closing lewati 1 loop saja. 1, nah ini 2, wrap 2, 2, 2, 2. Kemudian ini kita lakukan wrap sekaligus dalam 3 ya. Oke, kita dapatkan heart pertama kita ya, seperti ini. Kemudian kita lakukan lagi chain 3 di sini, 1, 2, 3 ya. Chain 3, lakukan double crochet, masukkan ke sini. Itu ya. Kemudian lakukan chain 4, 1, 2, 3, 4. Kita lakukan kembali triple di sini ya, triple 7 tadi. Ingat,
jangan di wrap habis, sisakan 1 loop untuk setiap triple yang kita buat. 3, 4, 5, 6, 7. Ingat ya, di yang paling ujung, triple paling ujung kita lewatin 1 saja, kemudian lewatin 2, lewatin 2, lewatin 2, wrap 2, wrap, tinggalkan 2 seperti ini, kemudian kita lakukan turn ya. Turn, kita mulai lagi triple di sisi berikutnya. Dua, 3, 4, 5, 6, 7. Oke, untuk 7 yang paling ujung, wrap 1, 2, 2, 2, 2, 2, 2. Terakhir kita lakukan wrap habis ya. Sekarang kita lakukan lagi chain 1, 2, 3, kemudian akan lakukan double crochet untuk di sini di tengah, dan untuk memulai kita lakukan 4 chain ya. Nah, berarti kita akan bekerja di sini lagi. Nah, penampakan sudah seperti ini teman-teman. Ini heart kita. Oke, kita lanjutkan ya. Oke, selesai ya teman-teman ya. Nah, sekarang kita dapat data seperti ini. Kita cut, siap kita untuk pasangkan kancingnya. Oke. Nah teman-teman, ini konektor bentuk hati kita sudah jadi, sudah saya pasangkan kancing seperti ini, sudah siap dikenakan ya. Nah teman-teman juga bisa membuat dengan kombinasi bead seperti ini. Oke teman-teman, terima kasih sudah menyaksikan channel kami. Tetap support dan dukung kami dengan melakukan subscribe, komen, dan share ya. Sampai ketemu di tutorial berikutnya.